Sidin gak ada sisitan. Nah, tadi dipasangin kamera sudah kada mau. Bon pemain pantai. Anak pantai, bro. Anak pantai. Anak tabing. Lagi hujan. Nah ya, ada kandang kayak itulah. Bape keluar. Nah, isitannya bape kada mau di kamera nah. Harus kan nasi kayak itu yang lah. Ada kasih setan, sidin di ujung situ. Ya, apa Pek? Hajar Pek. Iya sudah tuh Pek. Sah sudah. Ikamnya. Ana walohe. Wah. Ada. Itu nilai asli kok. Iya, asli nih lah itu. Halus panggilannya lah. Kita genal biasanya kayak itu. Gana lah. Nah, ya pulang nah. Nah, kenapa kada mau ya? Buntal tuh. Lain lah. Habis umpannya. Ya, sandal kedadan. Mana dulu masakan asik lu hujan. Karena sungainya berjauh awannya tenang. Situ putar apa juga. Kuluk. Nah, karena mau di kamera lo, oh ada kameranya masih. Ada kiri kanan Mas Bro, kiri kanan Mas Bro. Kiri kanan. Tak pakai cacing kok. Ini Mas Bro belum dilepas nanti Mas Bro lah, belum dilepas. Aduh mana itu. Ada salah sana milih tempat mantap. Cocok. Sehati. Aku kecewa, apalagi aku. Opek nih yang habis aja benarnya. Nah, pelampungnya berjalan-jalan guys, sisit-sitnya. Sabar. Masih putingnya tuh berjalan juga. Ya, sisit lah keduanya. Oh my. Ini bagi pemirsa YouTube ganal nih. Iya, kenal. Ya benyala pulang sini.
kabut nang aku kuluk-kuluknya. Jelas kan ayah. Babas kan ini. Pinjam manunya. Kuluk-kuluk. Mana deh. Ya, habis akan aja. Wih. Kesempatan tinggal ke Bek. Oh mas, ini dua-dua taruh teh. Aduh. Bek aku hire Bek. Bek aku hire Bek. Aduh, manen. Tambahin lagi kaunturnya. Manen. Pakai jalan nih 3 buah nih. Dua aja aja, kada kasih sitan. Karena salah sana milih pelawar. Ada salah. Ada salah. Harinya hujan. Si Opek kada kasih sitan. Wih, mantap. My God, hujan harinya, hujan. Tuh yang bepayong di sana tuh kada kasih sitan Jona. Nah. Aduh. Kita nonton hari ini tempat kita hujan benaung di bawah pohon. Cangkal itu bar. Biar aja dulu. Kita punya ini. Nah, pemancing sejati itu namanya pemancing sejati. Nah, ada hujan ya, tuh ada orang tuh. Set. 1, 2, 3 plong. Bila kawan nih kenapa kan mau dapat? Wah, aku ini aja gini. Oh, tuh si Din sana yang berpayung. Visit terus. Nah, strike. Wih. Opek lah, kada kesitan lah. Habis aja yang harusnya. Ngambil pelampung kita bergerak pada hera. Wah, abah tuh. Nah, Berdiri lo. ya nah berdiri dah. Nah, apalagi berjalan nah. Nah sangkut. Sangkut nah. Mulai berdiri, rabah, berdiri lagi, berjalan aja di sitnya. Saya tidak mau dibohongi lagi. Berarti kada salah lihat aku nih lamar yang tuh di sana tuh. Oh, mah lapas bagiannya.
Udah aku udah. Udah sarapan aku sudah.